Sabatum infra hebdomadam primam quadragesime. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Mateum. In ilo tempore dixit Iesus discipulis suis. Audistis cui adictum est, diliges proximum tuum, et odio abebis inimicum tuum. Ego autem dico vobis, diligite inimicos vestros, et orate pro persequentibus vos, ut sitis filii patris vestri quincelis est, quia solem sum oriri facit, super malos et bonos, et pluit, super justus et injustos. Si enim dilexeritis eos qui vos diligunt, quam mercedem abetis, nonne et publicani hoc faciunt, Et si saluta veritis fratres vestrus tantum, quid amplius facitis? Nonne et etnici hoc faciunt? Estote ergo vos perfectis, icud et pater vester celestis perfectus est. Verbum Domini Quel tiempo dijo Jesus a sus discipulos, Habeis oido que se dijo, Amaras a tu projimo, i aborreceras a tu enemigo. Yo en cambio os digo, amad a vuestros enemigos y rezad por los que os persiguen. Así seréis hijos de vuestro Padre que está en el cielo, que hace salir su sol sobre malos y buenos, y manda la lluvia a justos e injustos. Porque si amáis a los que os aman, ¿qué premio tendréis? ¿No hacen lo mismo también los publicanos? Y si saludáis solo a vuestros hermanos, ¿qué hacéis de extraordinario? ¿No hacen lo mismo también los gentiles? Por tanto, sed perfectos, como vuestro Padre Celestial es perfecto. Palabra del Señor. Ecusate, joti errece, agapeseis ton plesión su, miseseis ton ectron su. Ego del ego agapate tus echtrus humón, caiposeujes te, hyperton dioconton humas hopos genes the huioi tu patros humon tu en uranois hoti ton helion autou anatelei epi ponerous kai agathous kai brechei epi dikaius kai adikous Ean gar agapesete tous agapontas humas dinamis thon echete uhi kai hoi telona i to auto pa yusin kai ean as te tus adelfus hymon monon ti perison po yeite uhi hoi ethniko i to auto po yusin un humeis teleioi hos ho pater hymon ho uranius teleios estin ho logos tu kyriu Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus.